Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi dengan saya Jumal Multazam di channel Serba Easy. Sahabat, kita masih diskusi tentang Google Sheet dan kali ini saya akan sharing tentang fungsi cut insert di Google Sheet. Ketika di Excel kita bisa melakukan cut insert, yaitu kita memindahkan isi suatu sel, kita cut, kemudian kita pindahkan ke tempat lain yang ada isinya, kemudian kita insert sehingga dia menempati sel yang ada isinya itu dan isinya bisa digeser otomatis. Itu di Excel. Di Google Sheet bisa tidak? Mari kita langsung mulai saja. Ya baik. Sekarang saya tunjukkan dulu ya bagaimana yang dimaksud cut insert di Excel. Nah, sahabat, saya ingin memindahkan baris yang ada di 130 ini, nanti saya pindahkan ke 127. Padahal di 127 ada isinya. Nah, kalau di Excel begini ya, klik kanan, cut, terus di 127, klik kanan juga, insert cut cell, insert cut cell. Nah, dia pindah di 127, di 130 sekarang kosong. Seperti ini. Dan isinya yang di 127 tidak ketimpa, dia digeser ke bawah. Ya. Nah, kalau di Google Sheet bisa enggak? Ternyata tidak bisa, sahabat-sahabat ya. Sekarang saya bukakan Google Sheet. Oke. Sekarang kita lakukan ya. Yang ini persis tadi ya, mirip juga. Ini saya klik kanan. Cut ada ya. Nah, terus saya pindahkan misalnya ke di atasnya Kamis sini ya, di atasnya Kamis. Klik kanan. Nah, insert itu nggak ada di sini. Insert cut cell itu nggak ada. Nah, jadi bagaimana? Ya satu-satu. Ini 141 mau saya pindahkan ke 135, ya. Klik kanan. Cut ke 135. Klik kanan, kita insert baris dulu, baru kita paste. Insert above. Nah, sini selnya jadi kosong. Begitu selnya kosong, kita klik kanan, paste. Nah, ini selnya jadi kosong sekarang. Kalau kita ingin merapatkan ya kita del. Klik kanan, delete row. Nah, begitu ya sobat ya. Jadi manual one by one karena nggak ada fungsi cut insert. Nah, jadi di cut dulu atau di copy boleh, di cut, kemudian insert row, kemudian di paste, terus kemudian bekasnya di delete row. Ya, demikian yang bisa saya share. Semoga bermanfaat. Terima kasih. Sampai jumpa lagi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.